Merhaba arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Evimi beraber temizleyelim. Sizlere evimi göstereceğim. Ne kadar dağılmış. Birlikte temizlik yapalım, evimizi süpürelim, olur mu? Hadi bakalım, iş vakti. Öncelikle ayakkabılarımı çıkartayım. Daha sonra işlerimize başlayalım. Güzel ayakkabılarım burada dursun. Şimdi bir süpürelim mi, önce toparlayalım mı bakalım. Aslında süpürebiliriz. Önce bir süpürge yapalım o zaman. Daha sonra da dağınık varsa düzeltiriz. Hadi bakalım. Süpürgemizi de getirelim. Evet. Nereden başlasak? Şuradan başlayalım. Evet, süpürgemiz bitti arkadaşlar. Şimdi süpürgemizi kaldıralım. Bakalım. Biraz dağıttık galiba. Oraları süpürürken arkalarını falan çektik diye dağıldı arkadaşlar. Şimdi o dağınıklıklarımızı temizleyelim, oldu mu? Düzeltelim. Piyanomuzun ara düzgün. Masa sandalyemiz dağınık. Hadi bir düzeltelim o zaman. Koltuğumuzu düzeltelim. Diğer koltuğumuzu da düzeltelim. Evet. Tamam. Kanepemiz de güzel. Televizyonumuzu yaklaştıralım. Televizyonumuz da açık kalmış arkadaşlar. Tamam. Piyanomuz düzgün. Burada da bardaklarımızı düzeltelim. Masamızın üzeri güzel oldu. Tamam. Evimizi temizledik. Bakalım, şimdi de kendimize bakım yapma zamanı. Saçımızı yapalım. Makyajımızı yapalım. Evimiz güzel oldu. Kendimiz de güzel olalım. Ben gidiyorum ayakkabılarımı koyduğum yerden almaya. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.